Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, PCIC, hamutuk ho Servisu Nasionál Intelijénsia, SNI, tersa kalan ne'e hala'o vizita surpreza ida, hodi halo buska apreensaun no desmantela ba jogu online ilegál rua, hanesan esplorasaun, jogu ilísita kriminoza, jogu online, no mós burla informátika, rede scam call center transnasionál ne'ebé instala husi empreza internasionál Seagull Resort husi nasaun Malázia, iha Hotel Oe-Upun, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Dirijente ne'e esplika atividade esplorasaun jogu ilísita no kriminoza ne'e, ekipa PCIC no CNI konsege halo apreensaun ba objetu ka evidénsia sira hanesan desktop unidade 87, laptop 13, telemóvel iha 194, flash disk tolu, access point ka Wi-Fi ida, Starlink router rua, no mós SIM card Telkomsel Indonézia nian 135. Objetu ba atividade burla informátika halo apreensaun ba desktop 58, laptop haat, mákina impresora ida, mákina sura osan ida, access point rua, no mós telemóvel iha 44. Entretantu, kona-ba dokumentus ne'ebé traballadór sira uza hodi hala'o servisu, daudaun ne'e ekipa konjunta sei kontinua iha faze identifikasaun, tanba prosesu kontinuasaun ba kazu referida ba iha interrogatóriu judisiál. Hanesan ita-boot sira hatene katak PCIC halo inspesaun ba fatin ne'ebé durante ne'e ita observa katak iha atividade ilísita, atividade kriminoza. No operasaun ne'e ita identifika katak iha atividade kriminál rua. Atividade kriminál ida mak iha esplorasaun ba jogu ilísitu, no ida seluk mak burla informátika. Iha burla informátika ne'e iha ligasaun ho rede, ema dehan rede scam call center transnasionál, ne'ebé durante ne'e opera iha zona Ázia. Di'ak, hanesan esplika ohin katak iha atividade rua. Atividade ida mak ba jogu, esplorasaun ba jogu ilísitu. Iha esplorasaun ba jogu ilísitu ne'e ita halo apreensaun ba desktop ho totál 87 unidade, laptop 13, telemóvel iha 194, flash disk ne'e iha três, access point Wi-Fi ne'e iha ida, no mós Starlink router ne'e iha rua. Ita mós halo mós apreensaun ba SIM card Telkomsel, ne'ebé Telkomsel da Indonézia nian ne'e, iha 135. Ne'e iha atividade jogu ilísitu nian. Agora iha fali burla informátika ne'e, ita halo apreensaun ba desktop 58, laptop haat, impresora ida, mákina sura osan ida, access point ne'e rua, no mós telemóvel iha 44. Normalmente hanesan ne'e ita, ya, flagrante delitu ne'e, ne'ebé ita sei ba primeiru interrogatóriu judisiál. Prontu, ne'e hanesan ita desmantela rede kriminoza transnasionál ida ne'ebé koñesidu uitoan iha zona Ázia ne'e, iha Ázia ne'e, se ita-boot sira akompaña karik, iha Myanmar, fulan Fevereiru liubá, depois mai iha Kamboja, ikus liu iha Filipina, ne'ebé iha ita-nia fatin mós ita identifika katak afinál sentru ida-ne'e instaladu ona iha ita-nia rai. Jornalista Ajénsia Tatoli IP tenta konfirma asuntu ne'e ho jestór empreza Seagull Resort, maibé la iha fatin, tanba daudaun ne'e hala'o hela servisu iha Dili. Maibé tuir observasaun jornalista Ajénsia Tatoli IP nota, iha terrenu ekipa SNI ho PCIC tama derrepente de'it no konsege sita telefone tantu jestór no traballadór sira, inklui sita mós sistema aplikasaun jogu online ne'e, akontese dahuluk iha loron segunda kalan, tuku 9 kalan. Tuirmai ekipa konjunta kontinua identifika tan pesoál ka traballadór sira, tantu timoroan no estranjeiru iha kuartu ida-idak, hodi halo entrevista, konsege identifika maioria feto mai husi nasaun Indonézia, Xina, Malázia no Singapura. Hafoin hala'o pasa revista ba traballadór sira, derrepente ahi eletrisidade mate, ne'ebé deskonfia, nune'e ekipa konjunta kontinua rekolla informasaun kada traballadór sira husi estranjeiru, no konsege identifika autór prinsipál ne'ebé taka ahi derrepente ne'e, nune'e ekipa PCIC investiga kona-ba motivu ne'e. Tanba la iha rezultadu, ekipa konjunta koordena kedas ba ekipa Eletrisidade de Timor-Leste, EDTL Oekusi, liu tiha minutu balun ekipa EDTL to'o kedas fatin, no hamoris fila fali ahi eletrisidade ne'e iha tuku 1 ho balu. Hafoin ahi lakan ekipa SNI ho PCIC kontinua asegura traballadór sira, tantu timoroan no estranjeiru iha sala servisu to'o tersa kalan ne'e, hodi hein prosesu kontinuasaun ba iha Ministériu Públiku.